Maklipi akuzungulira amene akuonesa ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Michael Bizwe Kusi akuyendera msika wina mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko ndithu atafika pamalopo anakumana ndi ogulitsa makala. Nditonse kuno kumalaya timadza kuti makala ndi chinthu choletsedwa chifukwa chokuti zimaononga chilengedwe. Ndi kumeneko olemekezeka Vice President anauza ogulitsa makala aja kuti alembane kuti alandire ngongole cholinga chokuti ayambe ma business ena amene siwononga chilengedwe. Ndi pano ndi Manyasa Voice Box tabwera ndi Mabambo Abdul amene ndithu akufuna kulankhulapo pa zimene zinachitika ku Blantyre komanso pa ntchito zimene akugwira olemekezeka Dr. Michael Bizwe Kusi. Makamaka kunena kuti ngongole zimene Kusi akugawa sikuti ndi ngongole koma imeneyi ndi kampeni, ndipo anthu akumwera achenjere polandira ndalama zimenezi ndi kuzidya chifukwa kuti anthu akudowa adalandiranso ndalama kalekale koma anthuwa akulephera kubweza, ndipo mpaka pano boma sizikudziwika kuti ndalama zimenezi azibweza bwanji. Ndi Abdul akuti yayi anthu akumwera ndalamazo landirani, ndipo pokavota musayiwale okavotera mukavotere chipani cha United Democratic Front UDF. Nditete khali modzi kuti Abdul akuti bwanji pa zimene anachita Dr. Michael Bizwe Kusi mu mzinda wa Blantyre masiku atatu apitawa pano pa Nyasa Voice Box. Makala wandani yuko nika ulindi makala tu baso yi atanga wina lesa ko imida wina lesa makala lesa ko bwe ase muna so makala wina so muna ko makala ase iwe umanyamula makala iwe umanyamula makala do nyamula nene mwini wake ali kuti mwini hokulisa iwe anake ndi ati sikuti fandi kulandeni ali kukanda yafuna kwa mwana tamwela sasa ni mulembane maina mnipanga makala basi ni drama hapo sio na business average je mulembane tu basi ni drama kutoka business tena osadula mitengo average Azo kwambiri zinangandi na Abdul ndabweranso lero pa 19 July 2024 nthawi zonse ndimapereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto kuti maukauli mafumu onse akumpoto maukauli watata ni wamama maukauli pa Central Region mafumu athu onse madzuka bwanji makolo athu madzuka bwanji kumwera uko mafumu onse achilomo mosero mamwenyeke tugozipika chiyawo tujimwishe ulina atujimwishe chene basa asante sana ziko makwambiri a Malawi pepani nthaimene anali moyo malemu Izeki ngakhale kuti ataferedwa mbali yawo ndi akana kuti anamfedwa atilankhule amayima Izeki nde Izeki akayima asanalankhule china chilichonse anthu phete kuseka basi inu panopo ndi pamaliro munthu namfedwa afuna atilankhule koma anthu osamva china chilichonse kungoona nkhope ya Izeki zovala za Izeki china chilichonse thupira Izeki mangona basi munthu ndi wandabwala mapeto wake mpaka amampempha Izeki kuti ayi bwana khalani pansi tipeza wina kuti akulankhulireni mmalo mwa ino nde chimodzimodzi lero lino zimene kuchitika ku Malawi china chilichonse malo amene angaduze bambo wa Sikono chingokhala ngati drama nde zomvetsa chisoni kwambiri kuna kuti anzathu yena mayiko yena olo atakhala kuti monga ku Liberia kunali George Weah anali player wa mpira koma atasangidwa akhala president anali serious president wake komanso president wa Ukraine Zelensky anali wa comedy koma pamene adangosangidwa akhala president china chilichonse amachitenga seriously ndipo anthu amamuopa koma zomvetsa chisoni lero lino kuti bambo wa Sikono akafika pamalo wina aliyense angoona kuti basi ndi wandabwala mphwete basi kumangoseka kumuona nkhope yake zovala zake zochitika zake chilichonse chimene akuchita iye Malawi wina aliyense mangota munthu ndi wa drama ndi bambo wa Sikono zomvetsa chisoni dzulo amayendera malo ena ake ndi anapeza ndi ogulisa makala
a vice president kulepera kulankhula tikuyitana tabwerani kuno ana ake thumba la makhala munthu osapita ali ndi wa drama uyu ndi bambo wa Skono uyu ibwerani ndithu ndikufuna ndikulankhuleni munthu mpaka wosapita mapeto ake ndikuti basi msiyeni mapeto ake ndikulankhula kuti ine sindikufuna kuti ndikulandeni makhala koma ndikufuna inuyo amakhala mulembane mayina then tikupaseni ngongole ife aboma atapisanso pa mizimbe chimodzimodzi kutanthauza kuti ndithu chakwera watisankhira chidole choti chingokhala ndabwala kwa Malawi koma ife Malawi ndi khalidwe lathu kumpatsa ulemu munthu amene wasankhidwa ndi Mulungu kuti tiye timulemekeze bambo wa Skono amene ndi first president wa dziko komanso inuyo bambo wa Skono china chilichonse chitengereni seriously. Bambo wa Skono tikuona kuti mwabwera ndi phuma mukuthamanga magazi mukupita mukuyenda pena paliponse pamene apanga mabizinesi anthu kumauza ndikulembani mayina ndikupasa ndalama zomvetsa chisoni dzulo mapereka mafezi a Bible nanenso ndiyankhule hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanena kuti ndithu mwana wa Adamu ngakhale atakhala ndi madambo atatu a ndalama komabe azalakalakanso ina yachinayi kutanthauza kuti palibe munthu mwana wa Adamu wopuma amene amakhutitsidwa ndi ndalama ngakhala atakhala ndi 20 trillion ku banki koma amafunafuna abe kuti ipitirire pa 20 billions zimene ino amayiko uzi zimene mwalankhula zino ndizomvetsa chisoni kwauza mavenda kuti ife lembanani tikupasani ndalama ndipo tikupasani ndalama zoti muyambire business ngakhale atitsogolera zipani zina kubwera kuti akulankhuleni mwauze no ife tili busy kupanga ndalama zomvetsa chisoni ndithu kodi ndizira ndalama zingati amene mungapase mavenda 20 trillion kapena 50 million kapena ndalama zingati inu achakwera aba ndrama za COVID-19 ndipo adaba ndrama za mitengo $50 million koma achakwera osakutitsidwa stilube kuba ndrama ya Malawi ndiye inu mvendayo mwampasa 20,000 mwampasa 100,000 eyo ndiye kwabwera winanso kuti afuna mpase 2 million ndiye mukuti 2 million yasalandire chifukwa inu aboma mwampasa 200,000 abwana zikanakhala kuti munthu amakutitsidwa ndi ndalama amakhuta ndalama inu bwezi pamene adakusankhani kuti mukale first president wa dziko mukanalengeza kuti ineyo 1 year zimene ya salary imene ndikufuna ndimalize ya chilimayi sindilandira salary ina ili yonse chifukwa ndine olemera koma panopo kuyenda konse kumene mukuyendako alawa siso pompo mukulandiranso ma million ndiye mumulese munthu venda amene wampasa 500,000 kuti apange business ndiye akabwera wina wa chipani cha UTF kuti ampase so ndalama zina mukuti pita nazo ku ndalama zo ife ayujeni amana kulonga sipata atipaza ndalama zina bwenzi achakwera atakutitsidwa ndi ndalama anayamba kuba ndalama ali kuchipiku aba ndalama ku chalichi mpaka so kuba ndalama za COVID kumpa ndalama za mitengo kuba chilichonse pano boma la achakwera khalira kuba koma osakutitsidwa ndi ndalama ndiye akutitsidwa ndi venda ndi 500,000 yompatsa pa ngongole. Bambo Skono mulibe mfundo komanso kampeni imwe ilawirira ndipo ndikupempha inu anthu akumwera chonde musatengeke china chilichonse chimene angayankhule Bambo Skono yitu ndi kampeni ndipo inu anthu akumwera ngati mungagonekere khozi diyo kuti abasi Bambo Skono uyu atipasa ndalama ndife anthu akumwe tizavotera MCP mudziwe kuti ndithu muzakhala mmavuto mpaka kalekale. Inu achakwera ndalama kudowa za ngongole adapereka kalekale kudowa adalandira kukasungu adalandira kunchinja adalandira kulilongo adalandira kalekale anthu apa Central Region wonse ndalama adalandira za ngongole panopo akukanikaso kubweza za kubweza 4 years pano sakubweza ndalama zathu izi zaboma ndiye achakwera athandiza pa Central Region anthu ajaza wakwana sopano awino Bambo Skono ndiye akubwera kumwera sopano anthu akumwera ndi wogona tiye sopano ine poti ndina andisanga kuti nga first president basi ndikatire bodza inu anthu akumwera nditu ndalama zimezi ngati akupasani landilani ndipo mukalandira ijani musapereke ngongole zimenezi pa Central Region palibe amene wapereka ndalama. Deno anthu akumwera akakupasa ndalamazo ndi zanu misonkho yanu ya boma mukalandira ilandireni pangana na business ndipo musapereke ndipo nthawi yovota zavotereni chipani cha UDF basi azakuopsezeni yayi komanso munthu wa mtundu wandi wopanda manyazi Bambo Skono nzanu uja panopolo 50 days yomwalira sayinakwane koma inu mwayamba kuthamanga pena paliponse basi iwo wala akulu
inu abambo asikono ndikuwuzani kuti ndithu simumaliza zimenezi mmalo ena ake ndithu mpaka mukomana nawo mavuto anthu akugendani komanso akutuwanani chifukwa mafulumira bwana mukanadikira kuti first president wanga uja wa UTM Chilima chimwalirire nulo 50 days sinakwane tiyeni ndideke ndizingopanga zintchito za maofisi zokhazi koma ikakwana 15 days 50 kapena 60 supano ndiyambe kuthamanga pa stadium panga zinthu koma mafulumira bwana nde ine ndikuwuzana anthu akumwera kuti chonde ndalama zimene zilandilani pangirani business koma tsiku lovota no mistake savutireni chipani chanu cha UDF savutireni wolemekezeka atupere munuzi bambo wasikono chonde chepesani drama zonse zimene machita ku drama mpando umene wakhalirawo ndi waukulu ndi president wombwambwana first president wombwambwana nduna zonse zombwambwana ndi mdziko lina lililonse president akakhala wombwambwana kuyambira asilikali nawonso amakhala wombwambwana apolisi amakhala wombwambwana mafumu amakhala wombwambwana wina aliyense amakhala wombwambwana foti kuntundako mchitsiru cha munthu ndiye president Chisiru first president Chisiru chosalongosoka china chilichonse ndiye ife amalawi tikuzani kuti ndithu tubambo wasikono alandira ndalama kwa Chakwera cholinga apange kampeni kumwera kuja wasokoneze wanthu koma inu anthu akumwera ndithu kalani wochenjera kalani wogwirizana kuti 2025 muzamvotere munthu wa chipani cha UDF kodi ni bambo asikono kuti mulankhule inu ngakhale kumulanje kuja 2020 munalepera tu UMP anthu sada kuvotereni UMP kuona zochitika zanu kuti inu awa akatithandiza chani ku parliament awa anthu akumulanje 2% adakukanani ndiye lero inu mungalankhule chani choti pa anthu akumwera agonekere khosi palibe amene amakutitsidwa ndi ndalama ukanaka kuti anthu amakutitsidwa ndi ndalama a Joe Biden ndi ngalamba koma ikupitirirabe kuti imiratu president nkhani yanga yachiwiri ndamva chisoni dzulo kumuona Professor Peter Mutharika ati amakumbukira tsiku lobadwa kuona kuti waika chithunzi cha Chilima pambali pa kuti azinyadira limodzi apena azikondolera limodzi abale anga zinthu zomvesa chisoni ko basi inu a Professor Peter Mutharika kodi inu mukumufuna Chilima lero chifoti wamwalira chifukwa mavuto pandale Chilima ngati vuto lake la ndale leni lidayambira ku chipani chanu cha DPP ndiye lero chifukwa choti basi Chilima wamwalira mukubwera basi kuti mukhale nkunda yoyera iyayi inu to a DPP ngati panali mdani wanu wandale woyambilira adali Chilima ndipo Chilima wakomana ndi mavuto mulamuliro wanu Chilima wakomana ndi mavuto osiyana mulamuliro wanu ndiye lero chifukwa choti Chilima wamwalira basi mufuna mukhale nkunda yoyera ayi si choncho yayi si choncho ndinu anthu oyipa ine nthawi zonse ndimalanga kuti ndithu a DPP ndi anthu oyipa anthu onyasa anthu opanga china chilichonse adapanga china chilichonse chowayanja choti amalawi akhale odana ndiye inu a Professor Peter Mutharika ndinu munthu ozindikira za malamulo munthu amene mudaphunzira ndiye nthawi zonse pangani kuti inu muli ndi nzeru muzamapange zinthu zoti anthu mapeto ake azilankhula kumaona ngati anthu akulakwitsa koma amene mukuyambisa kulakwitsa ndinuyo ndiponso nthawi zonse ine ndimalankhula kuti ndithu munthu amene azatenge voti yake ndi ukavotera Professor Peter Mutharika ndithu dziko la Malawi samalifunira zabwino dziko la Malawi ndi amene akulifuna kuti likhalebe pa chiwonongeko amalawi nthawi yakwana sopano tiye tipotere chipani cha UDF chipani cha UDF chinalibe vuto ndi amalawi koma munthu wongo omuyitanira uko ndi amene anaononga mbiri ya chipani cha UDF abale anga olemekezeka amalawi zulo taona ife social media mukulengeza kuti achitwera banda amangidwa chifukwa awapeza ndi matumba ndalama nkhani jadali yoona koma chifukwa chokuti boma la MCP nthawi zonse apolisi akafuna kugwira ntchito akumaupyezedwa ndi chikwanje kapena chibagera ndiye ndithu ngati pali nduna zimene zikuba mopanda manyazi ndiye ndi chipani cha Congress Party achakwera ndi mbava yayikulu alichati chimwendo banda ndi mbava yayikulu ankaka ndi mbava yayikulu achitura banda ndi mbava yayikulu nduna zonse za MCP zakhalira kuba misonkho ya Malawi ndizomveza chisoni iwe mbale wanga muli kumbuyo kaka ndi Malawi Congress Party chipani cha Congress Party nthawi zonse timana kuti chipani choyipa tiye nifa amalawi tigwirizane nthawi yakwana sopano tupotere chipani chatu cha UDF chimene chidatibweresera ufulume tili nawo masukulu aulere ndiye ife nthawi zonse tikulankhula kunena kuti inu abambo asikono chonde bambo asikono tadekani inu ngakhale mutachita china chilichonse chompangira kampeni Malawi Congress Party ndi chipani choyipa panopo Malawi wina aliyense akudziwa kuti ndithu 2025 chipani chimene chiwosa chivata vote chituluke mboma
inu ngati munthu sakukhala chikondi mtsogoleriwo ndi mbusa koma iye atangokhalira pampando ofira atangoona ndalama matumba onse matumba a ndalama zonse za ubisa yazipindapinda tikuponya mchimbudzi ali pano tikulongosola za ndalama chakwiratu akuba kopata manyazi nde ine ndikupempha Malawi wina aliyense kunena kuti kayakumangirani nyumba kayakupangazi chani akugulirani magalimoto akupasani mamiliyoni ndalamazo ilandirani idyani ndithu ndi misongo yathu koma tsiku lovota voterani wolemekezeka atupere munuzi chipani chathu cha UTM chipani cha Ford chipani cha UDF chipani cha Dr. Kasim Chilumba zipani zimenezi ndi zimene ife tofuna tizipaze voti yathu kuti ife atilamulire Amalawi nthawi zonse ine ndimalankhulira kuti nthawi yoyang'ana kumene akuchokera munthu kapena mtundu wa munthu kapena chipembedzo cha munthu nthawi imeneyo yatha ife Amalawi tiye tingosankha president amene kumuona kuti uyu atitumikira ife Amalawi ndiye palibenso chipani china ndi chipani chake cha UDF bambo wasikono chepesani madrama bambo wasikono chepesani madrama ndithu zikoli ndi la Malawi zomvesa chisoni ndithu ziko la Malawi 20 million president useless, vice president useless, ministers useless, soldier useless, police useless, wina aliyense useless. Zomvesa chisoni kwambiri. Komanso ndanyadira zulo ndaona alo society akwapempa alo society akulipempa akwapempa polisi kuti achitwera banda ndi nduna ina yake azikhale ng'oma nduna zimene zimangidwe. Anthu atu awatu omangidwa usana nduna ziwiri zokhazi ine nthawi zonse ndimalankhula kuti pali azikhale ng'oma achitwera banda alichati chimwendo banda ankaka anthu amene akuyenda nthitu kuti amangidwe anthu amene akuba misonkho ya Malawi nduna zake ndi zimenezi koma zomvesa chisoni chakwera poti ndi mbavo yayikulu onsewa amavindikira kuti asamangidwe chifukwa akamaba muja amamugayira so chakwera ndi mbuzi ya munthu chakwera ndi magazi chakwera ndi choipa chakwera ndi satana yayikulu ndithu ndipo ndikupempha inu anthu akumangochi ndikubwereza msolero kuti chakwera ngati angapangise msonkhano kumangochi mulankhulireni mawu achipongwe mulembereni mawu achipongwe kuti we ndi munthu woipa munthu wakupha munthu wa magazi anthu akugaza amene mukwaphaje ife ndazibale bathu zikomo kwambiri.